Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыппыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ номӕн сын усон кодтой. Хъуылымбегты Торезы майдан лӕвӕрд ӕрцыд йӕ бинонтӕн. Ӕвзонг модельеры радон ӕнтыст Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг модӕты равдысты ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд Бекъойты Хохы коллекцийӕн. Зӕгъӕм сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Нӕ бӕстӕйы ӕмбырдгонд командӕ футболӕй хайад райсдзӕнис Европӕйы чемпионаты. Президент Бибылты Анатолий хъуыддагон балцы ацыд Арцахмӕ, уый ам фембӕлдзӕнис ацы республикӕйы президент Бако Саакянимӕ. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ ма бабӕрӕг кӕндзысты сӕудӕджерадон куыстуӕттӕ, мемориалон комплекс, культурон ӕмӕ историон объекттӕ. Уымӕй уӕлдай ма Арцахмӕ сӕ балцы фӕлгӕтты уыдон хайад райсдзысты футболӕй Европӕйы чемпионаты канифайы байгом кӕныны цытджын церемонийы, цыран хайад исдзӕнис нӕ бӕстӕйы командӕ дӕр. Ивгъуыд аз марты нӕ республикӕйы парламент сфидар кодта Хъуылымбегты Торезы майдан. Уымӕй йӕ рухс ном сӕнусон кодтой ацы зынгӕ политикон ӕмӕ паддзахадон архайӕгӕн, Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг сӕргълӕууӕгӕн. Закондӕттӕг органы фыццаг майдан абон цытджын уавӕры лӕвӕрд ӕрцыд Хъуылымбегты Торезы бинонтӕн. Валидар номер один, она принадлежит семье, так решил парламент, так постановила сессия. Поэтому я вот сегодня с большим удовольствием хочу это дело довести до логического завершения. Хочу от имени нашей семьи еще раз выразить благодарность президенту нашей республики, лично вам, как главе парламента, правительству, всем, кто принимал участие в этих мероприятиях. Большое спасибо авторскому коллективу, который сняли такой великолепный фильм. Это большая творческая работа. Большое спасибо всем людям, которые поддерживали нас, нашу семью всегда. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Сириаг Арабаг Республикӕ куы банымадта, ууыл сӕххӕст иу аз. Уый фӕдыл президент Бибылты Анатоли ацы бӕстӕйы президент Башар Асадмӕ арвыста бузныджы тел. Афӕдзы размӕ арӕзт ӕрцыдысты ахсджиаг къахдзӕфтӕ, кӕцытӕ фидар бындур ӕрӕвӕрдтой хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынадӕн. Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц нӕ бӕстӕты ӕхсӕн ахастытӕн ӕмӕ нӕ ныфс ис сӕ дарддӕры райрӕзтӕй. Уавӕрӕй пайда кӕнгӕйӕ мӕхи ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй дӕуӕн ӕмӕ Сирийы адӕмӕн зӕгъын сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы телы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ныфс бавӕрӕн ис, нӕ ӕрыгон спортсментӕ сӕхи аккагӕй кӕй равдисдзысты ӕмӕ нӕм фӕстӕмӕ уӕлахиздзаутӕй кӕй ӕрыздӕхтысты, банысан кодта президент Бибылты Анатоли командӕимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ӕвзонг спортсментӕ Ханты-Мансийскы ӕппӕтдунеон хӕстыты сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты спорты хицӕн хуызтӕй ӕмӕ сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕвзонг спортсменты командӕ хайад райсдзӕн ӕмбӕстӕгты ӕппӕтдунеон фӕндзӕм юбилейон хъӕзтыты. Уыдон уагъд цӕудзысты Ханты-Мансийскы 35 майӕ 6 июнмӕ. Уырдӕм нӕ сывӕллӕтты арвитын сорганизаци кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад. Не взонг минӕвӕрттӕ хайад райсдзысты теннисӕй, ленк кӕнынӕй ӕмӕ шахматтӕй уагъдцӕуӕг ерысты. Уымӕй дарддӕр ма уыдонӕн организаци ӕрцӕудзӕн конкурс уырыссаг ӕвзагӕй дӕр. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кӕныныл стыр куыст бакодта нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет дӕр. Уыдон сывӕллӕттӕн равзӕрстой сӕ цӕттӕдӕрты. Мы собрали команду, которая едет защищать честь страны на спортивной площадке. Желаю, чтобы только в спорте, только в культуре и только в науке шли соревнования и не было никогда других битв. Президент Бибылты Анатоли фембӕлд хъӕзтыты хайадисджытимӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, мадзал у стыр ӕмӕ ахсджиаг, цыран хайад исынц дунейы 60 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ загъта ныфсы ныхӕстӕ, не рыгон спортсментӕ сӕхи аккагӕй кӕй равдисдзысты ӕмӕ нӕм фӕстӕмӕ уӕлахиздзаутӕй кӕй рыздӕхдзысты. Уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕрмӕст спортивон хъӕзтыты нӕ равдисдзысты, фӕлӕ ма ирон культурӕимӕ базонгӕ кӕндзысты ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕртты дӕр. Хочу вам пожелать удачи и успехов. Там 60 стран участвуют. И, конечно, они тоже готовились, они тоже хотят победить. Но зная ваше стремление к победе, зная, что Вы готовились и имеете огромное желание победить. Я думаю, что вам это не должно составить большого труда. Сывӕллӕттӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Фадат сын дӕттынц ахуыры бӕрзӕндтӕм схизын, стӕй ӕвӕрццагӕй ӕндавынц хъомыладон фарстытыл дӕр. Знауыры районы хуыздӕр ахуырдзаутӕн расидт ӕрцыдис конкурс «Ученик года». Скъоладзаутӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой фарстытӕн, кастысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ сын аргъгӕнӕг уыдысты сӕ зонындзинӕдтӕн Ирыстоны истори, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ Нарты эпосӕй. Знауыры районы фӕндзӕм хатт уагъд цӕуы конкурс «Ученик года». Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уым хайад райсынц, ӕрмӕстдӕр хорз нысантыл чи ахуыр кӕны, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ. Конкурс конд у цалдӕр этапӕй, ӕмӕ уыдоны чи рахиза, уый дарддӕр архайдзӕн финалы. Ацы аз сӕхи хорз равдыстой авд ахуыргӕнинаджы, фӕлӕ фыццаг ӕртӕ бынаты сты призон бынӕттӕ. Чи фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн дипломтӕй дарддӕр лӕвӕрд цыдис ӕхцайы премитӕ дӕр. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынатӕн дӕсгай минтӕ, фыццагӕн та 5000 сомы. Уый тыххӕй сын спонсорон ӕххуыс бакодтой Гаглойты Леонид ӕмӕ парти «Иугонд Ирыстон». Гаглойты Леонид у ацы районӕй ацӕугӕ. Уымӕн йӕ фыд Исаак бирӕ азты дӕргъы йӕ цард снывонд кодта кӕстӕр фӕлтӕрты хъомыладӕн. Когда он узнал, что мы каждый год проводим конкурс, он решил в память своего отца сделать нам приятное, то есть вручить победителю денежный приз в 50 тысяч рублей. Его отец 22 года заведовал отделом образования при администрации Знаурского района. Я очень благодарна руководителям конкурсантов. Спасибо всем тем, кто мотивировал этих детей принять участие в конкурсе. Ацы аз Къостайы азӕй кӕй расидтыстӕм, уымӕ гӕсгӕ конкурсмӕ хаст ӕрцыдысты чысыл ивындзинӕдтӕ. Уый фӕлгӕтты конкурсы хайадисджытӕ хъуамӕ сдзуапп кодтаиккой фондз фарстӕн, афтӕ ма бакастаиккой поэты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Уыдис ма дзы Ирыстоны историйы, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ Нарты эпосӕй фарстытӕ. Жюрийы уӕнгтӕ конкурсанттӕн аргъ кодтой баллтӕм гӕсгӕ ӕмӕ алы раст дзуаппӕн дӕр лӕвӕрдтой дыууӕ баллы. Афтӕ ма нымады цыдис, предметон олимпиадӕты призон бынӕттӕ чи бацахста, уый дӕр. Ӕртыккаг бынаты лӕвӕрд ӕрцыд Бехъмары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Козаты Алинӕйӕн, дыккаг Терегуаны скъолайы ахуырдзау Гаглойты Линдайӕн ӕмӕ фыццаг та Знауыры поселочы скъолайы ахуыргӕнинаг Собайты Кристинӕйӕн. Для участия в конкурсе «Ученик года 2019» я подготовила социальный проект на тему постройки медицинского центра в поселке Знаур. Я считаю, что этот центр необходим не только для жителей нашего поселка, но и для всех жителей Республики Южная Осетия. Я подготовила социальный проект «Интерактивный музей творцов Осетии». Я написала в передвижном формате, то есть его можно будет перемещать и из одного помещения в другое, при этом просто нужно будет установить оборудование. Уӕлахиздзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса, парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Нонна ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ахӕм конкурстӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц ахуыры бӕрзӕндтӕм хизынӕн ӕмӕ иумиагӕй та ӕндавынц сӕ хъомылад ӕмӕ размӕцыдыл. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ацӕугӕ аз июны нӕ республикӕйы ставдкъах фосыл фӕзынд нодулярон дерматит ӕмӕ йын йӕ ныхмӕ сарӕзтой вакцинаци. Ацы низ фосыл цӕмӕй ма схӕца, уый тыххӕй та сын ногӕй хъӕуы вакцинӕ саразын. Нӕ республикӕйы сӕйраг ветеринарон дохтыр Лолоты Владимир нын куыд радзырдта, афтӕмӕй иуӕй-иу цӕрджытӕ нӕ фӕразы кӕнынц ууыл, ома уый мӕгуырауырдӕм ӕндавы фосыл, фӕлӕ уый афтӕ нӕу, ӕмӕ дзы тӕссагӕй ницы ис. Вакцинӕ саразын та хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Ацы хос фосдарджытӕн лӕвӕрд цӕуы ӕнаргъӕй ӕмӕ йӕ хъӕуы саразын ӕввахс 2 мӕйы. Цы вакцинаци аразӕм, нӕ уый хъуамӕ саразой иуылдӕр. Иунӕг иу стур дӕр ныууадзӕн нӕй, ӕмӕ сӕ бауадзут укол кӕнын уе стуртӕ, цӕмӕдӕриддӕр сын сӕ иммунитет фӕуд кӕны мӕнӕ сӕрды, ӕмӕ иммунитет та укол куы скӕныны фӕстӕ у 21 боны хӕссы иммунитет, ӕмӕ уӕдмӕ нӕ бакусын бадӕсты, уый фӕстӕ та иу афӕдзмӕ нал фӕрынчын вӕййын байдайы. Тӕбӕхсауты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры абон байгом ӕхсӕнадӕмон кинофестиваль «Кинобарс». Уымӕн йӕ программӕйы сты мастер-класстӕ ӕмӕ аивадон изӕртӕ. Кинофестивалы президент Дыгъуызты Алан йӕ байгом кӕныны размӕ загъта, зӕгъгӕ нӕм чи ӕрбацӕуа, уыцы режиссертӕ кӕд ӕвзонг сты, уӕддӕр ныридӕгӕн уыдысты Канны фестивалы хайадисджытӕ. Аланы хъуыдымӕ гӕсгӕ фестиваль фӕахъаз уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны кинематографийы райрӕзтӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Не мбӕстаг дизайнер Бекъойты Хохы коллекцийы Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг модӕты равдысты бацахста аккаг бынат. Модельеры ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ фӕнд у коллекци Цхинвалы дӕр равдисын. Ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Не мбӕстаг курдиатджын дизайнер Бекъойты Хох та радон хатт йӕ бахуыйгӕ уӕлӕдарӕсы ног коллекци бавдыста модӕты равдыстмӕ ӕмӕ бацахста дыккаг бынат. Ӕрвылазон ӕхсӕнадӕмон конкурс «Фэшн Битва»-йы ӕвзарӕн этапы модельер равдыста йӕ коллекци «Дыккаг уарзондзинад» ӕмӕ модӕйон къорд. Это уже моя третья коллекция, которую я представляю в четвертый раз. Первый раз я ее продемонстрировал в Казани на Волга Fashion Week. Модӕйы равдыст уагъд ӕрцыд хуыцаубоны Дзӕуджыхъӕуы. Ам не мзӕххон дизайнер равдыста алы коллекцийӕ дӕр фӕйнӕ ӕхсӕз хуызы. Сӕйраг хъусдард уый аздӕхта стиль милитаримӕ. Бекъойты Хох ӕрбаиу кодта, ӕрбаиугӕнӕн цӕмӕн нӕй, уый алкӕцы хуызмӕ дӕр бахаста иуыл бӕрзонддӕр уӕздандзинад ӕмӕ элегантондзинад, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы бахынцыдта комфорт дӕр. Дизайнер ног цӕстӕнгасӕй акаст милитарийы темӕмӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт уыди классикон стильмӕ. Цыфӕнды униформӕ дӕр раивтой блузкӕ-трансформер, ронимӕ юбкӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕн, кӕцытӕ хуыд ӕрцӕуынц хъуымацы алы хуызӕй. Модӕйон равдысты жюри стыр аргъ скодта хуссарирыстойнаг дизайнеры коллекцийӕн. Фэшн Битвайы ӕдӕппӕтӕй хайад райстой аст дизайнеры Уӕрӕсейы хицӕн горӕттӕй. Ӕвзонг модельеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый райгонд у йӕ архайдӕй ӕмӕ йын ӕхсызгон у, зындгонд модельерты ӕхсӕн йӕ куыстытӕн ӕмбӕлон аргъ конд кӕй ӕрцыд, уый. Я занял второе место. В принципе, для меня это было небольшим огорчением, потому что в конкурсах я участвую не для того, чтобы победить или взять главный приз. Для меня важно бывает, как начинающему дизайнеру, послушать профессиональное мнение. Бекъойты Хох фӕнд кӕны йӕ коллекци ам нӕхимӕ дӕр равдисын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый уагъд ӕрцӕудзӕн сӕрды кӕрон. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕйы ӕмбырдгонд командӕ футболӕй хайад райсдзӕнис Европӕйы чемпионаты. Ныфс бавӕрӕн ис, уыдон нӕ республикӕмӕ фӕстӕмӕ кӕй рыздӕхдзысты уӕлахиздзаутӕй. Спортсментӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Футболӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ афӕндараст Хӕххон Хъарабахмӕ, цыран хайад райсдзӕн Европӕйы чемпионаты, кӕцы уагъд цӕуы КОНИФА-йы эгидӕйы бын. Нӕ спортивон делегацийы сӕргълӕууы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Командӕйы ерыстӕм бацӕттӕ кодта тренер Хъоцыты Сослан. Футболисттӕ Цхинвалы рацыдысты дыууӕкъуырион ӕмбырдгӕндтӕ. Двухнедельные сборы у нас прошли по такому этапу, то что недельный сбор у нас был двухразовые тренировки на физику, а вторая неделя уже проходила больше с мячами. Там тренировки у нас были очень хорошие, с мячами все, чтобы, ну, ноги немножко отпустили и ребята, и чтобы они уже к чемпионату поехали готовыми, не нагруженными. И я думаю, что команда сейчас, если не на 100%, то процентов на 80 точно готова. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд арӕзт ӕрцыд футболон командӕ Цхинвалы бындурыл. Афтӕ ма хуынд ӕрцыдысты ног хъазджытӕ. Ивӕндзинӕдтӕ ӕрцыд тренерон штабы дӕр. Те проблемные линии, которые у нас были, по этим линиям пригласил игроков. Это люди, которые играют в первой лиге, во второй лиге. Это Гурциев Батраз, Хасаев Джамбулат, Алексей Мулдаров. И я думаю, что они нас усилят и нам помогут. Потому что сейчас, как я до этого говорил, в команде хороший микроклимат. Серьезно подходим к чемпионату. И я смотрю на ребят, и все ребята серьезно готовятся. Пригласил помощника второго тренера, это моего близкого друга Хозева Марата Узбиевича, который сейчас работает в «Спартаке» Владикавказе тренером. Очень серьезный тренер тоже, в прошлом опытный футболист. И я не сомневаюсь, что и он нам тоже поможет. Арцахмӕ ацӕуыны размӕ фӕстаг тренировкӕйы рӕстӕджы не мбырдгонды хъазджытӕ дих ӕрцыдысты дыууӕ командӕйыл ӕмӕ ахъазыдысты кӕрӕдзимӕ. Составом в голове-то я уже определился, но до игры как бы этот состав, кроме тренеров, никто знать не должен и не будет. Командӕйы цӕттӕдзинады тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта йӕ хъазӕг Бӕззаты Ибрагим дӕр, кӕцы у командӕ Цхинвалы хуыздӕр размӕбырсӕг. Времени для подготовки у нас было мало, и сейчас команда в каком состоянии находится, тяжело сказать. Но у нас команда вот сейчас тоже тренируется с позитивом, все как бы тренировочный процесс проходит, я думаю, так, как надо. Будем выходить на каждый матч и будем стараться выигрывать. Европӕйы чемпионаты архайӕг командӕтӕ дих ӕрцыдысты дыууӕ къордыл. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд бахаудта къорд Б-мӕ, цыран йӕ ныхмӕлӕуджытӕ уыдзысты Секейский край, Хурныгуылӕн Сомихстон ӕмӕ Падания. Нӕ футболисттӕ фыццаг хъазт акӕндзысты 2 июны Хурныгуылӕн Сомихстонимӕ. Дыккаг бон сӕ ныхмӕлӕг уыдзӕн Падания, ӕмӕ 4 июны та фембӕлдзысты Секейский крайы командӕимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ 2014 азы хайад кӕй райста Швецийы дунейы чемпионаты, 2017 азы та ерыс кодта Европӕйы чемпионаты, кӕцы уагъд цыд Цӕгат Кипры. Хуриты Батрадз, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Фӕбӕрӕг сты хуыздӕр ленкгӕнджытӕ. 123 ӕвзонг спортсмены хайад райстой дунеон турниры ленк кӕнынӕй. Спортсменты цӕттӕдзинад ӕмӕ иумиагӕй турниры фӕстиуджытыл у йӕ афӕлгӕст Хуриты Батрадзӕн. Цхинвалы кӕронмӕ бахӕццӕ Хуссар Ирыстоны президенты призтӕ рамбулыны сӕраппонд дунеон турнир. Ерысты финалон хаймӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта турниры хайадисджытӕн. Очень приятно, что и уровень соревнований с каждым годом увеличивается. Очень приятно, что результаты спортсменов улучшаются. Это все говорит о том, что прогресс у нас есть. Слова благодарности хочу выразить президенту Федерации плавания Республики Южная Осетия Терлеевой, которая полностью всю саму себя отдает этому виду спорта. И я думаю, что нам очень много еще удастся. Ерыстӕ уагъд цыдысты 2 боны дӕргъы ӕмӕ сӕ хайад райстой куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Уӕрӕсейӕ дӕр 123 ӕвзонг спортсмены. Призтыл тох кодтой Цхинвал, Невинномысск, Пятигорск, Кочубеевская, Ессентуки ӕмӕ Черкесскы минӕвӕрттӕ. Ерысты хайадисджытӕ бирӕтӕ ныр дыккаг хатт исынц хайад ацы турниры. Мы приехали со Ставропольского края, являемся гостями гостеприимной земли Южной Осетии. Нам очень нравится и место проведения, то есть база, на которой проводятся соревнования, и организация, и сам народ, который нас принимает, он очень гостеприимный. Сюда хочется еще и еще раз приезжать. Очень большой призовой фонд. Ерысты фыццаг бон турниры официалонӕй байгом кӕныны церемонийы хайад райстой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ спорты фарстаты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Турнирмӕ ма ӕрбацыд сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнара. Ерысты хайадисджытӕ дихгонд ӕрцыдысты цалдӕр къордыл. Уыдон тох кодтой ленккӕныны ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр стильтыл. Турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты хуыздӕр ленкгӕнджытӕ. Хуриты Батрадз, Медойты Ринат, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 31 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 12 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 8, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.